Василий Воробьев, Степан Максимов тата Федор Павлов чӑвашсен пӗрремӗш композиторӗсене халалласа Чӑваш наци музейӗнче паян курав йӗркеленӗ. Чӑваш халӑх культурин ӳсӗмӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ Василий Воробьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 130 ҫул ҫитрӗ. Степан Максимовпа Федор Павлов композиторсем кун ҫути курнӑранпа 125 ҫул. Пултаруллӑ чӑваш композиторӗсем иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех палӑрнӑ. Вӗсен ӗҫӗ вара халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлнине ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр. Ҫак композиторсем вӗсем чӑннипех те вот халӑхран тухнӑ, халӑх кӑмӑл-сипетне, ӑс-тӑнне, пурнӑҫне, чунне хӑйсен чунӗ витӗр шӑратса кӑларса халӑх юррисене, халӑх мӗнле юрӑсем ӗмӗрсен тӑршшипе вӗт-ха вӑл юрӑсем кӗвӗленнӗ, халӑх юррисем пирки калатӑп. Вӗсене ӑша илсе хӑйсем витӗр кӑларса тата хӑйсем те оригиналлӑ хайлавсем ҫырма пултарнӑ вӗсем. Апла пулсассӑн халӑха ҫывӑх. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ, симфонипе капелла ушкӑнӗсем, ӳнерҫӗсемпе ҫыравҫӑсем пурне те асӑннӑ композиторсен пултарулӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Федор Павлов, Степан Максимов, Василий Воробьев пултаруллӑ композиторсем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӗсем тунӑ ӗҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ халӑх асӗнче, халӑх чӗринче упранать. Паянхи ҫакӑнта экспонатра Чӑваш наци вулавӑшӗнчи информационный ресурссем тетпӗр-ха, материалсем те кунта питӗ хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Композитор, прозаик, публицист, драматург, юрист, нумай пултаруллӑ Федор Павлов пӗчӗкренех кӗсле купӑс калама юратнӑ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче 600 ытла юрӑ ҫырса илемлетнӗ. Тепӗр паллӑ хор дирижерӗ, педагог, фольклорист Василий Воробьев та ачаранах юрланӑ. Хӑй пурнӑҫӗнче 800 ытла халӑх юррине ҫырса илнӗ. Ахальтен мар Шупашкарӑн чи илемлӗ урамӗсенчен пӗрне те ашшӗпе ывӑлне халалласа композиторсен урамӗ ят панӑ. Чаплӑ сӗрме купӑсҫӑ чӑваш музыка культурин никӗсне хываканӗ, ӳнерҫӗ, педагог Степан Максимов та мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех чӑваш юррисемшӗн ҫуннӑ. Шӑпах вӑл музыка техникумне йӗркеленӗ. Паян вӑл Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи. Уява килекенсенчен кашниех курава пысӑк хак пачӗ. Сӑмах май, чӑваш композиторӗсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗн куравӗ раштав уйӑхӗчченех ӗҫлет. Унта кашниех килсе курма пултарать.